Hello everyone, welcome back to the channel. আজি নতুন এটা টপিক লৈ আনিছো আৰু হেইটোৱে হৈছে কনস্টিটিউশনাল প্ৰভিজনস ইন ইণ্ডিয়ান এডুকেশ্যন ঠিক আছে যিমানবোৰ মানে ইম্পৰ্টেন্ট কনস্টিটিউশনাল প্ৰভিজনস দিছে এডুকেশ্যনৰ ওপৰত আমাৰ কনস্টিটিউশনে সকলোবোৰ আজি আমি এই ভিডিঅ'ত ডিসকাস কৰি যাম সো আপোনালোকে যেহেতু দেখিছে এক্সামবোৰত কিমান এডুকেশ্যন ৰিলেটেড কনস্টিটিউশনাল মেটাৰ্ছবোৰৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহে আৰ্টিকলছবোৰৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহে এমেণ্ডমেণ্টছবোৰৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহে সো সেইবোৰৰ বাবে স্পেচিফিক্যালি এই ভিডিঅ'টো লৈ আনা গৈছে এই ভিডিঅ'টো আপোনালোকে যদি চাই যায় তেনেহলে আপোনালোকৰ যদি কিবা এডুকেশ্যনৰ ৰিলেটেড আৰ্টিকলছ এমেণ্ডমেণ্টছৰ যদি কোৱেশ্চন আহে আপোনালোকে নিশ্চয়কৈ পাৰিব সো হেখৰলৈকে চাব আপোনালোকে বহুত বেছি নলেজ লৈ কিনি যাব এই ভিডিঅ'টিৰ পৰা লগতে শৰ্ট নোটছবোৰ প্ৰিপেয়াৰ কৰি ল'ব অথবা আমাৰ পৰা নোটছবোৰ কালেক্ট কৰিব পাৰিব আপোনালোকে জাস্ট আমাৰ লগত কন্টেক্ট কৰিলে হ'ল যিটো নম্বৰ আপোনালোকক প্ৰভাইড কৰা গৈছে লিংকৰ থ্ৰু দি হেইটোৰে আপোনালোকে জাস্ট কন্টেক্ট কৰি ল'ব এতিয়া বলক আজিৰ ভিডিঅ'টি ষ্টাৰ্ট কৰোঁ আৰু প্ৰথমতে কোৱেশ্চনলৈকে যাওঁ হেইটোৱে হৈছে Which article of the Indian Constitution guarantees the right to education for children aged 6 to 14 years? আৰু এই আৰ্টিকলটোৱে হৈছে অপশ্যন বি Article 21A আৰু এই আৰ্টিকলটো ইনসাৰ্ট কৰা গৈছিলে 86th Constitutional Amendmentৰ দ্বাৰা যিটো দিয়া গৈছিলে 2002ত আৰু এই আৰ্টিকলটোৱে এডুকেশ্যনক ফ্ৰী এণ্ড কম্পালসৰি কৰি তোলে আৰু এটা ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট কৰি তোলে ফৰ অল চিলড্ৰেন এজড বিটুইন 6 to 14 years এই প্ৰভিজনটো এইম ৰাখিছে যাতে ইউনিভাৰ্চেল এলিমেণ্টাৰী এডুকেশ্যন প্ৰভাইড কৰিব পাৰে অল অভাৰ ইণ্ডিয়াত Next question ti hoise the Right to Education Act was implemented in so এই এক্টটো ইমপ্লিমেন্ট কৰা গৈছিলে 2010 ত ঠিক আছে কিন্তু পাস হৈছিলে implemented to 2010 আৰু এই এক্টটো পাস হৈছিলে কেতিয়া 2009 ত ঠিক আছে সো পাস হোৱা ইয়াৰটো বেলেগ ইমপ্লিমেন্ট হোৱা ইয়াৰটো বেলেগ দুইটা কনফিউজ নকৰিব ইমপ্লিমেন্ট হৈছিলে 1st এপ্ৰিল 2010 ত কিন্তু একটো অলৰেডি পাস হৈছিলে 2009 তে সো এই দুটা বস্তু আপোনালোকে মনত থব আৰু এই এক্টটোৱে আৰ্টিকল 21A টো অপাৰেশনালাইজড কৰিছিলে আৰু এডুকেশ্যনক এটা লিগালি এনফৰ্সেবল ৰাইট কৰি তুলিছিলে 6 to 14 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰৰ শিশুসকলৰ বাবে Next question, which article directs the state to provide early childhood care and education to children below 6 years? Aru yare answer hobo option A, Article 45. It is a directive principle of state policy hoy, jitu eniki state ok direct kore jate early childhood care and education diye children hokolok jiburor age 6 years of age hoy ba tarse komor hoy. আৰু এই বস্তুটোৱে এমফাসাইজ কৰিছিলে ইম্পৰ্টেন্স অফ প্ৰি প্ৰাইমাৰী এডুকেশ্যন আৰু চাইল্ড ডেভেলপমেন্টৰ ওপৰত নেক্সট কোৱেশ্চনটি হৈছে এডুকেশ্যন was transferred from the state list to the concurrent list by which constitutional amendment আৰু সেই amendmentটোৱে হৈছে 42nd amendment 42nd constitutional amendment act এইটো আহিছিল আপোনাৰ 1976ত আৰু এই amendment actে এডুকেশ্যনক ষ্টেট লিষ্টৰ পৰা কনকাৰেন্ট লিষ্টলৈকে শিফট কৰিছিলে এজ এ ৰিজাল্ট আমি দেখিব পাইছিলো যে বোথ চেন্ট্ৰেল আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে এতিয়া এডুকেশ্যনৰ ওপৰত লজ বনাব পাৰে Next হৈ গল which fundamental duty requires parents to provide educational opportunities to their children আৰু ইয়াৰে answer হ'ব option B article 51A K এই আৰ্টিকলে এটা ফাণ্ডামেণ্টেল ডিউটি কৰি থলে পেৰেন্টছ অথবা গাৰ্জিয়ানছৰ যাতে শিশুসকলক অপৰচুনিটিজ প্ৰভাইড কৰিব লাগে বিটুইন 6 to 14 ইয়াৰ্ছ অফ এজ কিয়নো আপোনালোকে চাব অলদো 6 to 14 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত শিশুসকলক কম্পালসৰি এডুকেশ্যন মানে ফ্ৰী এণ্ড কম্পালসৰি এডুকেশ্যন প্ৰভাইড কৰা গৈছে বুলি যদিও চৰকাৰে কয় কিন্তু যদি পেৰেন্টছ বা গাৰ্জিয়ানে যদি নপঠায় শিশুক তেনেহলে সেই সুবিধাটো শিশুৱে লাভ কেনেকৈ কৰিব সো যাতে তেওঁলোকে পঠাবই লাগিব সেই কথাটো গ্যাৰান্টি কৰিবৰ বাবে এই আৰ্টিকলটো দিয়া গৈছিলে নেক্সট Which article prohibits discrimination in educational institutions maintained by the state? আৰু এই আৰ্টিকলটোৱে হ'ব আৰ্টিকল 15 আৰ্টিকল 15 এ discrimination prohibit কৰে on grounds of religion, race, caste, sex or place of birth আৰু এই বস্তুটোৱে ensure কৰে equal access to educational institutions maintained or aided by the state Next article, which article guarantees equality of opportunities in public employment and indirectly supports educational equality? So, yare answer of option
B. Article 16. Article 16 এ equality of opportunity public employmentor ক্ষেত্ৰত guarantee কৰে. Since education to often eta prerequisite কোৱা যায় employmentor কাৰণে, এই articleটোৱে indirectly equal educational opportunities আৰু access promote কৰে. Next hol Article 29 of the Constitution protects answer hobo cultural and educational rights of minorities. Article 29 এ minorities or interest homo protect কৰি ৰাখে by preserving their language, script and culture. এই বস্তুটোৱে also safeguard কৰে তেওঁলোকৰ educational rights আৰু discrimination prevent কৰে কোনো ধৰণৰ educational institutioner underত. Next question di hoise which article gives minorities the right to establish and administer educational institutions. Aru hey right to hoise hey article to hoise article 30. A article e religious aru linguistic minorities hokolok right grant kore jate tioluke educational institution administer koribo pare establish koribo pare of their choice. A provision to minority identity aru educational autonomy protect kore. Next is which article prohibits religious instruction in educational institutions wholly funded by the state. Aru yare answer hobo option D. Article 28. Article 28 e religious instruction prohibit kore educational institutionot jibur wholly funded by the state hoy. Eitwe eta secular character reflect kore amar Indian constitutioner aru neutrality ensure kore in public education. Next question, which constitutional amendment inserted Article 21A. So lobagote moi first question ote koisui hitwe hoise option C 86th amendment jitu 2002 da hisile jitu eniki education of free and compulsory kori tulisile hoine. Next, Article 46 directs the state to promote educational and economic interest of answer hobo option C SCs, STs and weaker sections. Article 46 to eta directive principles of state policy hoy jitu eniki state ok direct kore jete tioluke educational or economic interest promote kore scheduled caste or scheduled tribe or other weaker sections of the society while protecting them from social injustice and exploitation. Next, the right to education is a right to education to ki hoy etu eta fundamental right hoy. So after the insertion of Article 21A by the 86th constitutional amendment, right to education to eta fundamental right hisabe boni tulisile. Every child ji hokol niki 6 to 14 years or major hoy teolukor constitutional guarantee hoy porisile free and compulsory education to. Next hoy which article guarantees equality before law. Aru hey article to hobo Article 14. Article 14 e equality before the law guarantee kore aru equal protection of laws guarantee kore to all persons within the territory of India. Next, which constitutional provision abolishes untouchability and supports educational equality. So untouchability related article to hoise Article 17. এই আৰ্টিকলে আনটাচেবিলিটি abolish কৰে আৰু কোনো ধৰণৰ প্ৰেক্টিছ আনটাচেবিলিটি ৰিলেটেড ইন এনি ফৰ্ম সেই বস্তুটো প্ৰহিবিট কৰে। এই প্ৰভিজনে হেল্প কৰে যাতে ইকুৱেল এক্সেছ এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউশ্যনছ বা অপৰচুনিটিজ সমূহত এনশ্যোৰ কৰি ৰাখিব পাৰে ফৰ অল চিটিজেনছ ৰিগাৰ্ডলেছ অফ কাষ্ট। Next question, the directive principles of state policy related to education are mainly found in হেতু পোৱা যায় পাৰ্ট 4 ঠিক আছে। Article যেনেকৈ 45, 46 এইবোৰে ষ্টেটক গাইড কৰে এডুকেশ্যন প্ৰমোট কৰাৰ বাবে ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ আৰু ইকুৱেল অপৰচুনিটিজ প্ৰমোট কৰাৰ বাবে। নেক্সট হৈছে which schedule of the constitution contains the concurrent list under which education is placed আৰু সেই schedule-টোৱে হৈছে 7th schedule। এই scheduleৰ আণ্ডাৰতে ইউনিয়ন লিষ্ট, ষ্টেট লিষ্ট আৰু কনকাৰেণ্ট লিষ্টটো আছে। এডুকেশ্যনটো কনকাৰেণ্ট লিষ্টত প্লেচ কৰা গৈছিলে থ্ৰু 42nd কনষ্টিটিউশ্যনেল এমেণ্ডমেণ্ট যিটো এনেকৈ এলাউ কৰিছে বোথ চেণ্ট্ৰেল আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টক যাতে এডুকেশ্যনেল মেটাৰ্ছৰ ওপৰত লেজিছলেট কৰিব পাৰে। নেক্সট হৈ গ'ল which article originally directed the state to provide free and compulsory education up to 14 years within 10 years of the constitution আৰু সেই আৰ্টিকলটোৱে হ'ব Article 45. Before Article 21A was introduced, Article 45 to direct কৰিছিলে ষ্টেটক যাতে free and compulsory education provide কৰক children up to 14 years of age within 10 years of the commencement of the constitution. Next question di hoise the fundamental duties are contained in fundamental duties সদায় মনত হ'ব হেতু 4 part 4 8 আছে ঠিক আছে।
So fundamental duties for part 4a list kora goise constitution or under 51 a article a duties bur 42nd constitutional amendment or darai 8 kora goisile 1976 o jate responsible citizenship encourage koribo pare. Next we say which constitutional goal is most directly achieved through universal elementary education. Yare answer hobo social justice and equality. Universal elementary education e equal opportunities promote kore logote social inequalities komai aru citizen hokolok empower kori tule. So ami kobo paru je it directly constitutional goals sole contribute kore of social justice, equality and democratic development. Next we go, which part of the constitution contains fundamental rights related to education? Heitwe hobo part 3. Constitution or part 3 fundamental rights homo dia goise. Educational rights jeneke equality in education, protection against discrimination, cultural and educational rights of minorities aru right to education e hokolobor a provision or under ote ase. Next we go, which article prohibits discrimination in admission to educational institutions maintained by the state? Aru yare answer hobo C. Article 29(2). Article 29(2 e state korise je kuno citizen teolukok deny kora najabo kuno dhoroner educational institution admission korar babe maintained by the state or receiving state aid on grounds of religion, race, caste, language or any of them. A bostu to a equal access education or khetrat promote kore. Next we go, article 15(4) empowers the state to make special provisions for aru yare answer hobo option C. SCs, STs and socially and educationally backward classes. So article 15(4) state allow kore jate special provisions banabo pare including reservations in educational institutions for SCs, STs and socially and educationally backward classes jate educational equality promote koribo pare. Next we go, which constitutional amendment added article 15(5) enabling reservation in private educational institutions. Aru hey amendment to hoise 93rd amendment. So 93rd constitutional amendment act G2 neki 2005 ot ahisile a2 article 15(5) to insert korise jar dara neki state empowerment dia goise jate reservation dibo pare for socially and educationally backward classes, SCs and STs in educational institutions including private aided and unaided institutions. Next we go, which article guarantees freedom of speech and expression which includes academic freedom? Aru hey article to hoise A. Article 19(1)(a). So A article to a freedom of speech or expression guarantee kore academic freedom, research, teaching or exchange of ideas in educational institutions able consider kora jay part of this constitutional freedom. Next we go, which article protects the interest of scheduled castes and scheduled tribes in education? Hey article to a article 46. So article 46 is state of direct kore jate educational or economic interest jibur SCs, STs or weaker sections teolukor jate protect koribo pare thik ase from social injustice and exploitation. Next we go, the concept of equal educational opportunity is mainly based on हेतु आर्टिकल 14 और ऊपर बेस्ड करि আছে जेहेतु মই অথনিও কৈছো আপোনালোকক যে আৰ্টিকল 14 এ ইকুৱেলিটি বিফৰ দা ল আৰু ইকুৱেল প্ৰটেকচন অফ লৰ ওপৰত গ্যাৰান্টি কৰে এই কথা দুটাত গ্যাৰান্টি কৰে সো এই যেটো প্ৰিন্সিপল অফ ইকুৱেল অপৰচুনিটিজ হেতু ডিৰাইভ কৰা গৈছে এই কনস্টিটিউশনাল গ্যাৰান্টি অফ ইকুৱেলিটিৰ দ্বাৰা Next we go, which article guarantees freedom of conscience and free profession, practice and propagation of religion? Hey article 2 hoise article 25. Article 25a freedom of conscience aru right to freely profess, practice and propagate religion to guarantee korise. A bostu to a reflect korise je jitu amar India's secular nature to ase he bostu to reflect korise logote religious freedom hokolo citizenor karone ensure korise. Next we go, educational institutions wholly maintained by state funds cannot provide answer hobo religious instruction. এইটো দিয়া গৈছে আৰ্টিকল 28 ত তো আৰ্টিকল 28 ৰ মতে এডুকেশনাল ইনষ্টিটিউশনছ যিবোৰ নেকি হোলি ষ্টেট ফান্ডেড হয় তেওঁলোকে ৰিলিজিয়াছ ইনষ্ট্ৰাকচন ইম্পাৰ্ট কৰিব নোৱাৰে এই প্ৰভিজনে আমাৰ যিটো সেকুলাৰ নেচাৰ হয় হেতু প্ৰিজাৰ্ভ কৰিছে পাব্লিক এডুকেশনত Next we go, which of the following is a directive principle related to education? Heitwe hoigol article 45. মই অথনিও কৈছো আৰ্টিকল 45 to এটা DPSP হয় যেটো নেকি আৰ্লি চাইল্ডহুড কেয়াৰ এণ্ড এডুকেশনৰ ওপৰত ফোকাস কৰে below 6 years of children.
সো এই আৰ্টিকলে ষ্টেটক গাইড কৰে যাতে এডুকেশ্যনেল পলিচিজ আৰু প্ৰগ্ৰামছবোৰ ভালদৰে ফ্ৰেম কৰিব পাৰি নেক্সট হৈ গ'ল দ্য কনষ্টিটিউশ্যন অফ ইণ্ডিয়া কেম ইনটু ফ'ৰ্চ অন সেইটোৰ এনচাৰ হ'ব অপশ্যন বি 26 জানুৱাৰী 1950 সো চাব ইয়াত সদায় এটা ডিফাৰেন্স মন কৰিব কেম ইনটু ফ'ৰ্চ কাৰ্যকৰী কেতিয়াৰ পৰা হৈছিল 26 জানুৱাৰী 1950 কিন্তু আপোনালোকে মনত থ'ব অডপ্ট কেতিয়া কৰিছিলে অডপ্ট কৰিছিলে 26 নৱেম্বৰ 1949ত সো এই কিটা ৱৰ্ড ভালকে চাব অডপ্ট কেতিয়া কৰিছিলে বুলি ক'লে 26 নৱেম্বৰ 1949 কেম ইনটু ফ'ৰ্চ কেতিয়া হৈছিলে ক'লে মানে 26 জানুৱাৰী 1950 ঠিক আছে সো এই ডেটোকে আমি জানে আপোনালোকে ৰিপাব্লিক ডে হিচাপে এভৰি ইয়াৰ আমি সেলিব্ৰেট কৰোঁ এই ডেটো চুজ কৰা গৈছিলে যাতে যেটো পূৰ্ণ স্বৰাজ ডিক্লেৰেশ্যন আছিলে সেইটোক অনাৰ কৰিবলৈ এই ডেটোকে আমি ৰিপাব্লিক ডে হিচাপে চুজ কৰিছোঁ নেক্সট Which article protests minority educational institutions from discrimination in granting aid? Your answer hobo option C. Article 32. So, a article provide kore je state কোনো ধৰণৰ discrimination নকৰিব against any educational institution managed by a minority while granting aid. এই বস্তুটোৱে equal treatment আৰু protection ensure কৰে minority educational institutions সমূহৰ কাৰণে Next cycle, which constitutional value is most closely associated with providing education to all? Heitwe all of the above. Kyono amak secularism lage, equality lage, justice lage. Universal education ne equality promote kore by providing equal opportunities, justice by reducing social and economic disparities, or secularism by ensuring education is accessible to all irrespective of religion. Hey babe, a hokoloble constitutional values closely connected hoye ase education or khetrat. Next cycle, the right to education applies to children in the age group. Ito ma starting or pora serious hoine. So ito আপোনালোকৰ এতিয়া দিমাগত তো পুৰা এইটো তো গ্লু চিপকোৱা নিচিনা চিপকি যাব লাগে 6 to 14 years এইটো একেবাৰে মনত থৈ দিয়ক নেক্সট হৈ গ'ল the constitution promotes education primarily for so answer হ'ব development of an equitable society education to hodai eta tool hisabe view kore for achieving social justice equality national integration and overall human development so constitution e education promote kore jate eta equitable or democratic society build koribo pare Next is which article prohibits child labor in hazardous occupations indirectly supporting education Hitwe hobo option B Article 24 Article 24 e hihu hokol jar niki 14 বছৰ আছে কম বয়স তেওলুকক prohibit কৰে যাতে তেওলুকে ফ্যাক্টরি মাইন বা বেলেগ hazardous occupationৰ লগত যদি যাতে ইনভলভ না থাকে so by preventing child labor indirectly এইটোৱে স্কুল অ্যাটেন্ডেন্স টু এনকাৰেজ কৰিছে আৰু ইউনিভাৰ্সাল এডুকেশনৰ যেটো গোল হেতুক সাপোৰ্ট কৰিছে নেক্সট হৈছে which constitutional amendment is often called the education amendment হেতুৱে হ'ব 86th amendment 86th amendment যেটো 2002 ত আহিছিলে যাক পপুলাৰলি এডুকেশন amendment বুলিও কোৱা যায় কিয়নো এই amendmentে এডুকেশনক এটা ফান্ডামেন্টাল ৰাইট বনাই তুলিছিলে থ্ৰু আৰ্টিকল 21A আৰু বহুতো ধৰণৰ ইম্পৰ্টেন্ট চেঞ্জেস ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে ৰিলেটেড টু চিলড্ৰেনছ এডুকেশন Next question, which fundamental right allows minorities to establish educational institutions of their choice? Aru yare answer hobo option B, cultural and educational rights. So article 29 aru 30 under cultural and educational rights, a article kitai যিবোৰ মাইনৰিটি সকলৰ ইন্টাৰেষ্ট আছে হেতু প্ৰটেক্ট কৰে আৰু তেওঁলোকক ৰাইটস দিয়ে টু এষ্টাব্লিশ এণ্ড এডমিনিষ্টাৰ এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউচনছ অফ देयर চইচ Next cycle, which constitutional principle ensures that education should be accessible without discrimination? Your answer hoy gol equality. Jitu principle of equality, jitu neki article 14, 15, 16 or ami dekhisu, heitwe hokolo citizenok karone ensure kore je hokolo jate equal access by education opportunity khetrot without discrimination based on religion, caste, gender or place of birth. Next hoigol the constitution seeks to eliminate educational inequalities mainly through answer hobo
both fundamental rights and directive principles. Educational equality to fundamental rights such as equality and non-discrimination hetur dara ami dekhisu promote kora as well as directive principles jeneke article 45 aru 46 যিটো নেকি ষ্টেটক ডিৰেক্ট কৰে যাতে এডুকেশ্যনেল অপৰচুনিটিজ প্ৰভাইড কৰক আৰু উইকাৰ ছেকশ্যনক ছাপোৰ্ট কৰক চ' সেই দুটাৰ থ্ৰু দিয়ে আমি দেখা পাইছোঁ যে কনষ্টিটিউশ্যনে এডুকেশ্যনেল ইনইকুৱেলিটিজ এলিমিনেট কৰিব বিচাৰিছে নেক্সট কুৱেশ্যন which article safeguards educational rights of linguistic minorities আৰু সেইটোৱে হ'ব অপশ্যন বি Article 29. Article 29 এই linguistic আৰু cultural minorities or interests protect কৰে এই আৰ্টিকলে গ্যাৰান্টি কৰে যে কোনো এনেকুৱা এটা সেকশন অফ সিটিজেন যাৰ নেকি ডিস্টিংক্ট ল্যাঙ্গুৱেজ আছে স্ক্ৰিপ্ট আছে কালচাৰ আছে তেওঁলোকৰ ৰাইট আছে যাতে তেওঁলোকে কনজাৰ্ভ আৰু প্ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰে এই প্ৰটেকশ্যনটোৱে এডুকেশ্যনেল ৰাইটছ লৈকেও এক্সটেণ্ড হয় Next question hoise which article directs the state to minimize inequalities in income and opportunities including education aru hey article tu hoise article 38 article 38 etu eta dpsp hoy jitu eniki state ok direct kore jate social economic or political justice promote kore aru inequalities reduce kore in income status facilities and opportunities including educational opportunities Next hoise the provision for free and compulsory education was originally included in so originally it included asile DPSP er underot ঠিক আছে jitu neki mo koisilu nohe article 45 DPSP tar underot asile etu pisole etu 86 constitutional amendment or through the eta fundamental right bonisile under article 21A Next question which constitutional provision is the basis for inclusive education in India Yare answer hobo equality and non-discrimination. Inclusive education to constitutional principles of equality, social justice and non-discrimination or uporot based kori ase jitu niki ami article 14, 15, 16 and 21 8 dekha paisu. A provision buri ensure kore je hokolo hihuye jate educational opportunities receive kore without discrimination. Next hoy gol the concurrent list allows. Concurrent list ki allow kore. Concurrent list allow কৰে যে both central আৰু state government যাতে এডুকেশ্যনৰ ওপৰত legislate কৰিব পাৰে since education to transfer কৰা গৈছিলে 42nd amendmentor দ্বাৰা concurrent list লৈকে so both parliament আৰু state legislature education related laws বোৰ বনাব পাৰে in case of conflict central law generally prevails Next question heitwe hoise which constitutional principle supports the idea that every child should attend school heitwe hoise free and compulsory education so jitu free and compulsory education principle to jitu 21A article or ami dekha goisu dekhisu heitu ensure kore je hihu ji hokol 6 to 14 years or major teolukor access of schooling ase this is one of the most important educational commitments of the Indian constitution So imane asile amar jimanpur important articles related to education so ami jimanpur exam or aha dekhisu henuka dhoroner pur gutei kita aji cover korisu so apnaloke comment kori janabo buji paise ne nai logote ki topics aru apnalokok lage specific videos eiburu comment kori janabo ajile ahisu thank you so much for watching